Salut! Aujourd'hui, on va préparer une tisane contre les ballonnements. Donc, une tisane contre tous les problèmes digestifs. Donc, السلام عليكم. اليوم غادي نحضروا تيزانة هي ضد المشاكل الهضمية، ضد الانتفاخات وكل المشاكل الهضمية. هاد التيزانة هذه هي باليانسون، حبة حلاوة. كان اللي يقول اليانسون وكان اللي يقول حبة حلاوة. Donc cette tisane qu'on va préparer, c'est avec l'anis vert. Donc voilà, l'anis vert que vous pouvez trouver facilement dans les commerces. Donc voilà. Donc هاد التيزانة غادي تصيبيها بسهولة، يعني هاد l'anis vert، هادي اليانسون ولا حبة حلاوة، تصيبيها في الأسواق بسهولة. Donc l'anis vert, donc ça favorise le processus, pardon, digestif. هي تعزز عملية الهضم، حبة الحلاوة ولا اليانسون. Donc ça favorise les fonctions intestinales, empêchant la formation des gaz. Donc pour la préparation, on prend une bonne cuillère de graines d'anis vert et on met dans un ou deux verres de l'eau, vous faites minérale de préférence, et on porte à l'ébullition. Donc on laisse bouillir à peu près 5 minutes et après on couvre et on laisse infuser. Donc ديري مغرف نتاع حبة حلاوة وديري لها الكاس ولا زوج نتاع الماء وديريها تغلي هكذا على النار، تخليها تغلي 5 دقائق. Donc laissez bouillir 5 minutes et après couvrez. Donc laissez d'abord bouillir 5 minutes et après couvrez votre casserole et laissez infuser 10 minutes. Donc cette infusion peut se boire chaude comme froide. Donc هادي ديريها تغلى هكذا على الغاز، على النار، ديريها تغلى 5 دقائق ومن بعد طفي النار وتغطيها وتخليها تنفوزي 10 دقائق. Donc après les 5 minutes, bien sûr, éteignez le feu et couvrez votre casserole et laissez infuser 5 à 10 minutes. Donc هاد التيزانه هادي تنشرب بارده كيما تنشرب سخونه. Donc من بعد كي تفوت هذاك ال10 دقائق، صفيها وديريها في كاس هكذا وعسليها، ديري لها مغرف نتاع العسل ولا sirop d'agave ولا السكر لما كانش عندك، وغطي وشربيها، شربيها سخونه ولا ديريها ولا ديريها في الثلاجه وتشربيها بارده. Donc après, filtrez et vous pouvez la sucrer avec le sirop d'agave ou du miel tout simplement, sinon avec du sucre. Donc voilà, donc bien sûr moi je couvre, comme ça je vais garder l'huile essentielle. Donc je vais vous parler un petit peu de grains d'anis vert. Donc comme je vous ai dit, ça favorise la digestion difficile. Ça élimine, pardon, donc ça aide à éliminer la digestion difficile, donc ça et les ballonnements. Donc voilà, هي تساعدكم في عملية الهضم وهي ضد الانتفاخات. Donc ça aide aussi, c'est contre l'aérophagie et l'aérocolie. Donc il faut la boire soit après les repas, sinon une demi-heure avant le repas. Avant les repas, voilà. Donc, a des propriétés relaxantes. هي عندها خاصية خاصة الارتخاء. Donc l'anis vert aussi, donc a des effets antispasmodiques. Donc هو هذا اليانسون هو عنده تأثير مضاد للتشنج. Donc cette tisane qu'on a préparée, ça élimine le gonflement du corps, ça soulage au fait de tous les problèmes asthmatiques aussi. A beaucoup beaucoup de bienfaits au fait. C'est pas seulement pour les problèmes digestifs. Donc je vais vous citer tout ce que ça peut vous aider, cette tisane. Donc هاد ال tisane هادي عندها بزاف المنافع، هي جيدة جدا. Donc elle est très très bonne pour le système digestif, donc surtout contre les ballonnements. Elle élimine le gonflement et tout, donc et aussi donc aide à perdre du poids, donc تساعدكم حتى باش تنقصوا الوزن. Donc régule le cholestérol, donc هاد ال tisane هادي تنظم لكم حتى الكوليسترول. Élimine aussi la mauvaise haleine. Vraiment, l'anis vert, ça donne vraiment, ça élimine la mauvaise odeur en fait, parce qu'il a vraiment une belle odeur en fait. Donc هي هذا اليانسون ينحي لكم حتى رائحة الفم الكريهة. Équilibre la pression artérielle، يعني يوازن توازن ضغط الدم، يساعدكم على توازن ضغط الدم. Soulage les crampes menstruelles، يعني يخفف لكم تقلصات الدم الشهرية. هاد ال tisane جد جد en plus لذيذة، كي تشربيها شابة، عندها le goût شباب, donc très très bon goût, surtout si vous rajoutez du miel. Donc voilà, moi je rajoute une petite cuillère du miel. Donc ça lutte aussi contre les cancers. Donc هي مضادة حتى ضد السرطانات. Aide aussi à traiter des problèmes respiratoires. هي مضادة حتى العملية الجهاز ال respiratoire، يعني التنفسي، تساعدكم على المشاكل ديالو. L'anis vert aussi, ça empêche le vieillissement précoce. هي ضد الشيخوخة المبكرة. Aide à lutter contre l'anxiété et la dépression et l'insomnie. C'est pour ça a vraiment des propriétés relaxantes. يعني هاد l'anis vert، يعني اليانسون، يعطيكم حتى يهدأ، يعني هو يعالج القلق والاكتئاب والأرق، يهدأ حتى يعطيكم حتى تنعسوا مليح. Donc voilà, c'est pour une bonne hygiène de vie et un repas équilibré. Donc vraiment, il faut faire cette tisane-là. Elle est très très bonne surtout pour la digestion. هي مليحة لهذا الأسلوب حياة صحي ووجبة متوازنة. لازم تديريها في الماء الأكل ديالك، تنتجريها يعني في الأكل ديالك، دايما ديريها هاد la tisane هادي. Donc n'hésitez pas à la faire parce que vraiment elle est très très bonne pour la santé, surtout pour la digestion. Grâce à ses effets antioxydants, permet à ralentir le vieillissement des cellules. هي حتى خاطر عندها مضادات الأكسدة، هي حتى تهدأ، كيفاش نقول لك، في الخلايا هي ضد شيخوخة الخلايا. Voilà, donc la préparation ديالها تاخد غير 5 دقائق، زعما ما تاخدش بزاف. Donc pour la préparation, comme je vous ai bien expliqué au début, donc c'est seulement prendre une bonne cuillère, donc une grande cuillère à soupe, voilà, et mettre dans 2 à 3 cuillères de l'eau minérale et faites bouillir 5 minutes et après couvrez et laissez infuser pendant une dizaine de minutes et après à boire. Donc vous pouvez la boire, comme je vous ai dit, froide, cette tisane, ou chaude. Donc voilà, vous pouvez la sucrer avec du sucre, du sirop d'agave, du miel. L'anis vert, vraiment, c'est une très très bonne tisane en fait. Ça stimule les glandes digestives. A vraiment aussi des huiles essentielles. C'est pour ça on ferme en fait, on couvre au fait pour garder ces huiles essentielles, pardon, surtout l'huile essentielle à base d'anéthol possède un pouvoir échauffant et stimulant, notamment des troubles digestifs d'origine nerveuse, contractions douloureuses et organes digestifs. des organes digestifs pardon. هي خاطر فيها زيوت عطريه، يعني الزيوت الاساسية نتاع l'huile essentielle à base d'anéthole، نتاع ال anéthole. هذه هي تهدئ لكم، يعني لديها قوة تسخين وتحفيز على وجه الخصوص الجهاز الهضمي، من اصل عصبي مؤلم، تقلص في الجهاز الهضمي. يعني هذاك التقلصات دي في الجهاز الهضمي هو ينحيها لكم هذاك التقلصات. وسهلة كما قلت لكم، مغرف نتاع هاد حبه حلاوة ولا اليانسون وديروها تغلى في الماء ومن بعد تشربوها. تقدروا تخبيوها هكذا، ديروها في قرعات وديروها في الثلاجه. Vous pouvez mettre comme ça des petites bouteilles comme ça, pardon, au frigo, remplir une petite bouteille et mettez au frigo et la boire froide, cette tisane. Sinon, comme je vous ai dit, vous pouvez la boire chaude. Vous mettez un petit thermo comme ça et dans la longueur de journée, donc vous pouvez boire 2 à 3 verres par jour. Donc تقدري تشربي كاس حتى ل3 نتاع الكيسان في اليوم من هاد ال tisane هادي. تشربيها قبل الاكل ولا بعد الاكل، تقدري تشربيها نص ساعة قبل الاكل كما تقدري تشربيها بعد الاكل. هي جد جيدة للجهاز الهضمي. Donc n'hésitez pas à la faire parce que vraiment elle est très très bonne, surtout pour le système digestif. Donc ça va vous aider, ça va éliminer les gonflements et les ballonnements et ça va vous déstresser parce que, comme je vous ai dit, a des propriétés relaxantes. Donc هي غادي حتى تهدئكم هاد ال tisane هادي. ما تنسوش ديروا لها العسل ولا السكر ولا sirop d'agave وتشربوها. نقول لكم بالصحة والهنا. ما تنسيش ديري لي like, surtout likez ma vidéo et partagez-la avec vos amis et je vous dis à la vidéo prochaine. Bonne dégustation. Donc, et surtout, n'hésitez pas à l'essayer vraiment. Il y a beaucoup, hein, de gens qui ont des problèmes digestifs, qui disent souvent on est ballonné, on digère mal, et voilà. Donc vraiment, cette tisane-là, elle est efficace, vraiment. Elle favorise les fonctions intestinales en empêchant la formation des gaz. Et très facile, comme je vous montrais au début, c'est l'anis vert, donc entier. Donc voilà, une cuillère dans de l'eau, faites bouillir 5 minutes, après couvrez, laissez une dizaine de minutes infuser et après vous pouvez sucrer avec du miel ou du sirop d'agave et voilà. Donc elle est super bonne pour votre système digestif. Donc هي جد جيدة لصحة جهاز الهضم وتهناو من هادوك الانتفاخات وهادوك les gaz هادوك تاني. Voilà, donc نقول لكم بالصحة والهنا, bonne dégustation, à bientôt. N'oubliez pas de liker ma vidéo. ما تنسيش ديري لي like la vidéo ديالي. بالصحة والهنا، الى اللقاء، bye.